بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الكرام الطيبين. السلام عليكم. اليوم راح ندرس ال diaphragm، الحجاب الحاجز. Diaphragm is a dome. Dome يعني قبة. باعوا شكل شنو؟ قبة. فعلا ال diaphragm عبارة عن قبة. Dome shape musculotendinous. Musculo يعني عضلي، tendinous وتري. إذن هو تركيب عضلي وتري، وراح نشوف شلون هذا التركيب عضلي وتري. Septum حاجز extending across the bottom of the thorax، separating the thoracic cavity from the abdominal cavity and perform an important function in respiration. إذن الحجاب الحاجز أولا كجزء من التعريف له هو عبارة عن dome shaped structure، تركيب قبي، هذا واحد. اثنين، التركيب مالته musculotendinous، يعني هم عضل هم وتر. اثنين، رقم اثنين. ثلاثة، يفصل شنو؟ Thoracic cavity from the abdominal cavity، صار رقم ثلاثة. أربعة، perform an important function، وين؟ بال respiration، إله دور كبير جدا في عملية التنفس. The convex superior surface، هذا the convex يعني شنو convex؟ يعني محدب. Convex superior surface form the floor of the thoracic cavity. باعوا هذا الجزء السطح العلوي superior يكون convex محدب، وش يمثل؟ يمثل أرضية، floor of the thoracic cavity، and its concave، هذا ال concave منه من الداخل، وراح اشوفكم ال concave من الداخل. هذا ال concave، هذا ال concave، هذا ال concave، شوفوا هذا كله concave. هذا من وين؟ هذا الوجه السفلي مالته ويكون مقعر ويكون يمثل شنو؟ سقف البطن. And شنو؟ And its concave inferior surface form the roof of the abdomen. Abdomen. زين، its peripheral part consists of muscular fibers. الحواف مالته، المحيط مالته يتكون من عضلات. المركز يتكون من وتر. يعني كل عضلة من تروح تنتهي، احنا قلنا العضلة تبدي بوتر وتنتهي بوتر. هسه راح نشوف العضلات شلون تبدي بوتر، لكن من تنتهي كلها تنتهي بوتر مركزي. هذا هو الوتر المركزي، هذا الوتر المركزي. كل العضلات اللي تشكل الحجاب الحاجز تلتقي بوتر مركزي. زين، Its peripheral part consists of muscular fibers which take origin from the circumference محيط of the thoracic outlet، فتحة خروج الصدر، and converge تجمع to be inserted into a central tendon. هذا central tendon. احنا قلنا ال thorax إلى فتحتين، فتحة علوية قلنا الحدود مالتها ال first rib، ال first rib من الجوانب، ال first thoracic vertebra من الخلف، ومن الامام manubrium sterni. السفلي، الفتحة السفلية الفقرة رقم 12 thoracic، من الجانبين ال costal margin وذني ال two ribs الطايفات، ومن الامام ال epigastric fossa. قلنا من فوق ما مسدودة لكنها هي sealed، من جوا شو تسدها؟ الحجاب الحاجز. هاي الحجاب الحاجز. الحجاب الحاجز عبارة عن قبة سطحها العلوي يكون محدب ويمثل أرضية شنو؟ أرضية الصدر. سطحها السفلي يكون شنو؟ مقعر وتمثل سقف البطن. As seen، هسه شو نشوف؟ As seen from the front، the diaphragm is curved. هذا شنو؟ Curved يعني شنو؟ على شكل منحني. Up into right and left domes. هذا من هاي قبة يمنى وهاي قبة، هاي sorry، هاي القبة اليمنى وهاي القبة اليسرى. زين، dome، but right dome reach as high as the level of the upper border of the fifth rib. القبة اليمنى تكون أعلى من القبة اليسرى. ليش؟ القبة اليمنى وين توصل؟ بالعلو توصل إلى ال upper border مالت ال fifth rib، في حين القبة اليسرى خلينا نشوف وين. While the left dome reached as high as the lower border of the fifth rib. إذن القبة اليمنى توصل للحافة العلوية، ما معناها الفرق بين القبتين هي شنو؟ ال fifth rib. اليمنى توصل للحافة العلوية لل fifth rib، واليسرى للحافة السفلية لل fifth rib. فرق بيناتهم rib واحد. When seen from side، the diaphragm has a shape of inverted J. من تباوع عليه من الجانب شو تشوفها؟ من تباوع عليه من الجانب تشوفه كأنه حرف J مقلوبة، inverted J، with the long limb extend upward from the vertebral column. هذه ال long limb، شوفوا هاي inverted J. ال long limb منين جاي؟ من اليم، من يم العمود الفقري. زين، upward from the vertebral column، and while the short limb extend forward to the xiphoid process. هذا ال xiphoid process، هذا الشورت شنو؟ هذا ال short limb. اذا هذا ال short limb، هذا ال long limb. ال long limb يجي منين؟ يجي من ال vertebral column، من يصعد وينزل ال central tendon، في حين ال short limb يجي من ال xiphoid process ويصعد لفوق ينتهي بال central. The level of the diaphragm varies depending upon the phase of respiration. الطور مالت التنفس، ال level، مستوى الحجاب الحاجز يختلف اثناء الشهيق، مختلف اثناء الزفير، مختلف كموقع. زين، posture and degree of distension of abdominal viscera. Posture يعني وضعك، زين، degree of distension يعني الأحشاء اللي موجودة بالبطن شقد ممتدة. It is lower when a person is sitting or standing. لما يكون الإنسان جالس لو واقف شو يكون؟ تكون الحجاب الحاجز يكون أخفض، but higher in supine position. لما يكون الإنسان مستلقي، زين، على الجانب مالته، يعني العفو، بوضعية النوم على الظهر، شو يكون؟ يكون الحجاب الحاجز يكون أعلى. زين، وأيضا شنو؟ After a large meal، لما يكون شنو؟ الإنسان متناول وجبة غذائية كبيرة. ليش؟ لأنه ال viscera تكون مملوءة وبالتالي تدفع الحجاب الحاجز إلى الأعلى. Origin. هسه نريد نشوف العضلات اللي تساهم في تشكيل أو في تركيب الحجاب الحاجز. The muscular fibers may be grouped according to their origin into three parts. ثلاث أجزاء أو ثلاث مجاميع. المجموعة الأولى sternal. Sternal يعني شنو؟ تجي من sternum. Two fleshy slips from the back of the xiphoid process. هذا ال xiphoid process، من الخلف مالت ال xiphoid process. نشوف من الخلف مالت هاي، من الخلف مالت ال xiphoid process، sternal portion. هذين الاثنين شوفوها، هذه تجي من وراء ال xiphoid process اللي شفناه وتصعد لفوق من وراء هاي ال xiphoid، فلذلك سميناها شنو؟ Sternal. Two slips، اثنين، شريطين عضليين يصعدون لفوق ويندغمون بمن؟ بال central tendon. هاي اذا اول part، اول partition. الثاني ال costal، the inner surface of the cartilage and adjacent portions of the lower six ribs on either side interdigitating with the transverse abdominis. يعني شنو؟ هذه هنا شنو؟ Costal cartilage وال ribs اللي من اخفض ستة، اللي هم 1، 2، 3، 4، 5، 6. زين، هذول يجون، زين، العضلات تاخذ من عندهم منشأ ويصعدون لفوق. هذني الالياف العضليه الطالعه من costal cartilage وال ribs ذني يروحون يسوي interdigitation. يعني شنو interdigitation؟ تتداخل مثل الاصابع شلون تتداخل فيما بيناتها. ويا من؟ ويا العضله شنو؟ البطنيه، with the transverse abdominis، العضلة البطنية المستعرضة. زين، مع العضلة البطنية المستعرضة. إذا صار عندنا شنو؟ مجموعتين. المجموعة الأولى ال sternal اللي تجي من شنو؟ الظهر، ال xiphoid cartilage. المجموعة الثانية ال costal اللي تجي منين؟ من inner surface of the cartilage، والشنو؟ الأجزاء السفلية من الأضلاع مالتها، costal cartilage وال ribs، adjacent ribs. المجموعة الثالثة هي ال lumbar or vertebral. هاي منين تجي؟ تجي منين؟ من ال vertebral column، يعني من شنو؟ من العمود الفقري. From the lumbar vertebrae by two pillars. Two pillars يعني شنو؟ دعامات اثنين، هاي واحدة، هاي الثانية. اكيد عندنا صورة، هاي ال pillars مالتها، هاي ال pillars. اذن هاي two pillars، هذه شوفوها، هاي ال lumbar 1، 2، 3. زين، خلينا نشوف شو يقول: from the lumbar vertebrae by two pillars، دعامات اثنين، or ال pillar سميناها crura. زين، and aponeurotic lumbocostal arch or arcuate ligament. يعني شنو؟ هسه خلينا نشوفها. شوفوا، هاي ال pillars، الدعامات، زين، وهاي شنو؟ هاي ال arcuate ligament. هسه اثنيناتهم راح ندرسها. نرجع نقول المنشأ من ثلاث شنو؟ مجاميع. المجموعة الأولى تجي costal، هذه شريطين عضليين جايين من وراء ال xiphoid cartilage، يصعدون لي فوق، يلتحمون ويا من؟ ويا central tendon. هاي أول مجموعة. الثانية شنو؟ نسميها ال costal. الأولى sternal، الثانية ال costal. ال costal منين تجي؟ من costal cartilage مالت من؟ مالت الأضلاع الستة الجوانية، وياها adjacent portion of the ribs، اللي شنو؟ الأجزاء القريبة منها من؟ من الأضلاع. تصعد لي فوق أيضا وتندغم ويا من؟ ويا central tendon، بعد ما تتداخل مثل ما تداخل الأصابع ويا من؟ ويا ألياف العضلة البطنية شنو؟ المستعرضة. زين، هاي صار اثنين. ثلاثة تجينا من يم العمود الفقري، هذه الفقرات القطنية، تجينا دعامتين. الدعامتين شو نسميها؟ crura. هذه وحدة، هاي اثنين. Crura جمع، المفرد crus. هذا ال right وهاي ال left، وايضا ويا شنو؟ Ligament. هاي ال ligament هاي نسميها arcuate ligament، هاي نسميها arcuate ligament. هسه راح نشوف كل وحده شنو معناتها. The right crus arise from the side of the bodies of the first upper three lumbar vertebrae and their intervertebral disc. هذا ال right crus منين جاي؟ من ال anterior surface مالت ال upper شنو؟ Upper 3 شنو؟ Lumbar vertebrae. Sorry، خل first upper 3 lumbar vertebrae، هذه واحد، اثنين، ثلاثة. هذا ال right crus يجي من منين؟ يجي من anterior surface of the upper three lumbar vertebrae، وشنو بعد وياها؟ ال intervertebral disc. شوف، هذا اللون الازرق intervertebral disc. ال left crus منين يجي؟ من anterior surface ايضا مالت ال lumbar vertebrae، بس مالت شنو؟ Upper 2 شنو؟ Lumbar vertebrae، يعني شنو؟ L1، L2، وايضا ال intervertebral disc. هاي شنو؟ ال two crura، ال crus، right and left crus. زين. The left one arises from the side of the bodies of the first upper two lumbar vertebrae and their intervertebral disc. Lateral to the crura, the diaphragm arises from the medial and lateral arcuate ligament. قلنا هاي ال crura، زين، وشوف طلعت من عندها الالياف، اي صعدت لي فوق، راحت central tendon. Lateral to هاي ال crura اللي هي اليمنى واليسرى، ال diaphragm منين تطلع؟ من ligament. هاي ال ligament شو نسميها؟ Arcuate ligament. خلينا نشوف هاي ال arcuate ligament شو معناتها. Medial and lateral arcuate ligament. The medial one is the medial one. هذا ال medial arcuate ligament، هذا شنو؟ منين جاي؟ Medial arcuate ligament is the thickened upper margin of the fascia covering the anterior surface of the psoas muscle. وين psoas muscle؟ هذا ال psoas muscle. إذن thickened. Thickened fascia اللي تغطي ال anterior surface مال ال muscle سميناها psoas. شو تسوي لنا؟ تسوي لنا ال medial arcuate ligament. خلصنا؟ خلصنا. زين، ال lateral arcuate ligament منين تجي؟ Lateral ligament is the thickened upper margin of the fascia covering the anterior surface of the quadratus lumborum. هذه quadratus lumborum. هذني عضلتين موجودات على جانبي العمود الفقري وتنزل إلى داخل الحوض. إذن احنا ايش قلنا؟ ال two crura، ال right anterior surface of the upper three وال intervertebral disc. ال left upper two lumbar vertebrae وال intervertebral disc. على الجانبين medial arcuate، lateral arcuate. ال medial arcuate هو thickening مالت ال anterior مالت ال fascia of the anterior surface اللي تغطي شنو؟ ال psoas. هذا هاي العضله نسميها psoas شنو؟ muscle. ال lateral منين جتي؟ جتي من ال fascia اللي thickening of the fascia اللي تغطي ال anterior surface مالت ال quadratus lumborum. هسه عرفنا صار عندنا right crus، left crus، صار عندنا medial arcuate ligament، lateral arcuate ligament. نشوف بعد عندنا اكو بعد شيء ايضا اخر. نعم، اكو عندنا. The fibrous medial border of the two crura is connected by the median arcuate ligament. شوف، هذا ال right crus، هذا ال left crus، بيناتهم شكو؟ ligament. هذا شو اسميه؟ اسميه median arcuate ligament. ليش سميناه median؟ لانه واقع بالمنتصف، لا يمنى ولا يسرى، فسميناه median. زين، median arcuate ligament شو يربط؟ يربط ال right وال left arcuate ligament ويعبر على من؟ على شنو؟ على الحافة الأمامية مالت من؟ مالت ال vertebral column، وطبيعي الأورطة يصير تحته. Some fibers of the right crus pass upward onto the left، making a sling-like loop around the esophageal orifice. يعني شنو؟ هذا ال esophagus، هذا ال esophagus، I'm sorry، وين ال esophagus؟ هذا ال esophagus، هذا ال esophagus، هذا ال right crus. بعض الالياف من عنده تصعد لي فوق وتسوي sling، يعني تسوي loop داير مداير منو؟ داير مداير ال esophagus. هاي الفرة مالت الالياف حول ال esophagus تسوي لنا ما سميناه بال cardia، الفتحة الفؤادية او العضلة الصارة الفؤادية. ماشي، عضلة الصارة الفؤادية اللي سميناها شنو؟ Cardia. Some fiber of the right crus pass upward onto the left, making a sling-like loop around the esophageal orifice، فتحة المريء. It seems that these fibers act as a sphincter، قابضة، possibly assist in the prevention of the regurgitation. يعني شنو؟ هذه الألياف تحيط بمن؟ تحيط بالفتحة مالت الدخول مالت ال esophagus عبر الحجاب الحاجز، تروح تنتهي بالمعدة. الحكمة منها، الحكمة الإلهية من خلقها شنو؟ هذه بوجودها تمنع التجشؤ. يعني الإنسان لو لا هاي العضلة القابضة الصارة وتسد فتحة المريء، لربما أي من المكونات ممكن أنه تجد طريقها مرة ثانية عبر البلعوم وتجي إلى ال buccal cavity مرة ثانية، ولربما تنزل بال trachea وتسبب اختناق ال man. Of the stomach content into the thoracic part of the esophagus. ماشي. The central tendon of the diaphragm is a thin but strong aponeurosis situated near the center of the vault. هذا central tendon. من نشأ central tendon؟ من اتحاد الأجزاء الثلاثة. هذا هو شنو؟ هذا ال sternal، هاي شنو؟ ال costal، وهاي شنو؟ هذه ال vertebral. كلتهم ينشؤون ب tendon، يعني origin مالتهم tendon وال insertion مالتهم tendon. هذا ال insertion كلتهم سووا لنا كل ذن ال muscle لانه هوايه وعريضه. ما يقدرون يسوون tendon ولا يقدرون يسوون raphe. سووا aponeurosis. هذا هو ال aponeurosis، اللون الازرق اللي دا اشر عليه، هذا نسميه central tendon. زين، openings in the diaphragm، الفتحات اللي موجودة وين؟ بال diaphragm. طبيعي ال diaphragm احنا قلنا تسد الفتحة السفليه من للصدر. زين، الصدر عنده تواصل ويا ال abdomen من خلال شنو؟ من خلال الاورتا، من خلال ال esophagus، من خلال inferior vena cava، من خلال الاوعية الليمفاويه. بعض الاعصاب تخترق. اذا ال diaphragm كان مسدود shield 100%، اذا شلون يمرن؟ الله سبحانه وتعالى خلانا بيها فتحات حتى تمر ذني structures. خلينا نشوف ذني الفتحات شنو. The diaphragm is pierced، تخترق، by a series، سلسلة، of apertures، فتحات، to permit، تسمح، the passage of the structures between the thorax and the abdomen. The three openings، ال three openings اللي بدنا نحكي عنهن هن ال main aortic، esophageal and the vena cava، and a series of smaller ones are شنو؟ present. The diaphragm has three main openings. من هم؟ أول واحد the aortic opening. Aortic opening lie anterior to the body of the 12 thoracic vertebra between the crura. It transmits the aorta، thoracic duct and the azygos vein. هذا هو. عندنا صورة أخرى إلها، خلينا نشوفها أكبر وأحلى. هذه الفتحة مالت الأورطة، شوفوها بين two crura. هاي الفتحة مو بس الأورطة تفوت بيها، وإنما thoracic duct وشنو؟ azygos vein. شوفوا هذه شنو؟ هذه الأورطة، هاي ال abdominal aorta، هذه ال thoracic aorta. زين، هاي أول. إذا ال aortic opening وين مكانه؟ Anterior to the 12 thoracic شنو؟ vertebra. Anterior to the 12 thoracic vertebra، خو مو تنسوها. Anterior to the 12 thoracic vertebra. زين، ال esophageal opening lies at the level of the 10th thoracic vertebra. The esophageal opening lies at the level of the 10th thoracic vertebra. هاي شنو هذا الشيء؟ من يعبر؟ يعبر ال esophagus. خلينا نشوف الفتحة مالت ال esophagus وين؟ هاي ال esophagus، sorry، هذه ال esophagus. شوفوا هاي 12 اورتا، esophagus ايش قد؟ 10. شو يعبر؟ يعبر esophagus. يعبر شنو؟ Esophagus، the right and left vagus nerve، the esophageal branch of the left. هذا المهم انتم تعرفوا ال esophagus، fair enough. Okay. With the caval opening lies at the level of the eight. أولاد، نقاط مهمة جدا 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 أشروها يمكم. شوفوا ال aortic opening يقع بال anterior to the 10 12 thoracic vertebra، في النص. Esophageal 10 thoracic شنو؟ 10 عن 10 thoracic vertebra إلى اليمين. ال inferior vena cava 8 thoracic vertebra، زين، إلى اليسار. عفوا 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 عفوا، ال esophageal 10 thoracic vertebra الى اليسار، ال inferior vena cava 8 thoracic vertebra الى اليمين. Once again، اختلطت الامور، او مو اختلاط وانما يعني بالسرد السريع صار خطا. الاورتا ال 12 thoracic vertebra بال center، لا يمنى ولا يسرى. ال esophageal 10 وين يكون مكانه؟ المعدة عادة باليسار. ال inferior vena cava 8 thoracic vertebra وين مكانه؟ الى اليمين. اقصد باليسار واليمين يعني يسار ويمين ال vertebral column، العمود الفقري. مفهوم الفكرة؟ زين. بالإضافة إلى الفتحات، أكو فتحات أخرى غير ذني تفوت الأعصاب وال lymph وذني، يعني واحد يعني بس المهم جدا من عندنا ذني الثلاثة اللي ذكرناها. ال function of the diaphragm، يعني ال function هسه احنا يعني مو وظيفتنا فلسفة، لكن نمر بها مر الكرام. The diaphragm is crucial for respiration. During inhalation، اثناء شنو؟ اثناء ال inhalation، يعني اثناء الشهيق، ال diaphragm شو يصير به؟ يتقلص. اذا يتقلص شنو؟ يتسطح. اذا يتسطح شنو؟ كبر حجم شنو؟ ال thoracic cavity، وبالتالي الهواء، الضغط السالب داخل الصدر يقل والضغط الجوي يكون اعلى، فالهواء يتسرب الى داخل الصدر. لما تخلص هاي العمليه، تخلص عملية التبادل الغازي، ال diaphragm يرجع الى وضعه الطبيعي، يعني وضع ال relaxation، فترجع القبات الاثنين، ترجع القبات الاثنين، يعني ال diaphragm يرجع لوضعه الطبيعي، فيقل حجم شنو؟ يقل حجم شنو؟ ال thorax. من يقل الحجم مالت ال thorax، الضغط عليه من يصير؟ على ال lung، وبالتالي شنو؟ ال lung يقل حجمه، وشكو بداخله هواء يندفع من الى الخارج. Innervation، هسه نريد نشوف ال innervation مالت من؟ مالت شنو؟ ال diaphragm. Innervation مالت ال diaphragm. The diaphragm is innervated by the phrenic nerve that originate one on each side as a branch of the cervical plexus. احنا سبق وانه من درسنا ال central nervous system قلنا احنا عندنا cervical plexus وعندنا brachial plexus. ال cervical plexus تعطينا muscular branch، واحد من عندهم هو ال phrenic nerve. طبيعي ال phrenic nerve، هذا ال phrenic nerve، هذا ال left وهذا ال right، يجي يفوت عن طريق ال superior thoracic aperture وينزل الى داخل شنو؟ الى داخل ال thorax. شغلته شنو؟ ال phrenic، they arise from the anterior rami of cervical nerve C3, 4 and 5, with the major contribution coming from 4. اذا ال phrenic nerve هذا من ال cervical nerve، شوفوها 3، 4، 5، major contribution منين؟ من الأربعة. يدخل عن طريق superior thoracic aperture ويجي إلى داخل ال chest، يغذي شنو؟ يغذي ال diaphragm. The phrenic nerve pass vertically through the neck, the superior thoracic aperture and the mediastinum to supply motor innervation to the entire of the diaphragm, including the crura، بما فيها شنو؟ ال crura ات الاثنين اللي تحدثنا عنها. زين، blood supply، هسه عرفنا ال nerve supply مالتنا، مالت ال diaphragm، منين؟ من ال phrenic nerve. هذا ال phrenic nerve، خلينا نشوفه هنا بالصورة ايضا. هذا ال phrenic nerve، هذا ال phrenic nerve جاي من cervical vertebrae. عندنا يمكن صورة اللي جوا، يكون هذا ال phrenic nerve، هذا ال phrenic nerve. زين، خلينا نشوف ال blood supply. Blood supply: the pericardiophrenic artery is a long slender branch of the internal thoracic artery. هذا ال internal thoracic artery درسناه قبل شوية، حكينا عنه بمن؟ لما درسنا ال intercostal spaces، وقلنا ال internal thoracic artery مسؤول عن شنو؟ عن ينطي فروع سميناها anterior intercostal شنو؟ arteries، اللي تغذي لنا ال intercostal space من الامام. هذا ال internal thoracic artery. زين، شطينا branch سميناه ال pericardiophrenic artery. خلينا نكبرها الصورة حتى نشوف ال pericardiophrenic artery هذا شلون شكله. هذا هو ال internal thoracic artery، وهذا ال left pericardiophrenic artery، هذا ال left pericardiophrenic artery، وهذا ال right pericardiophrenic artery، وهذا ال central tendon. شوفوا، هذا الجزء الصدري وهذا الجزء البطني من شنو؟ من ال diaphragm. زين، اذا هسه قلنا ال pericardiophrenic branch من internal thoracic artery، و internal thoracic artery branch من ال subclavian artery. زين، هسه اجى ال pericardiophrenic artery، وين راح؟ Of the internal thoracic artery، it accompanies the phrenic nerve. ويا ال phrenic nerve يجي، هذا ال phrenic nerve مصاحبه. شوفوا هنا، تباوع، هذا ال nerve وهذا العصب وهذا ال artery to the diaphragm، to which it is distributed. It anastomoses with the muscle of phrenic and inferior phrenic شنو؟ arteries. زين، خلينا نشوف ال musculophrenic artery. ايضا درسناه. شوكت درسناه؟ من درسنا شنو؟ ال intercostal space. ايش قلنا على ال musculophrenic artery؟ ايش قلنا؟ قلنا ال internal thoracic artery من يوصل لل sixth، شنو ال sixth؟ يعني السادس intercostal space، يتفرع الى فرعين، اللي هو superior epigastric شنو؟ artery وال musculophrenic. وقلنا ال musculophrenic يقوم مقام ال internal thoracic artery، يوزع الدم على بقية شنو؟ بقية ال intercostal spaces، ينطيهم anterior branch، anterior intercostal artery. بطريقة هو يعطي فروع لل intercostal space ويعطي فروع المن؟ لل diaphragm. هسه صار عندنا ال pericardiophrenic اللي هو هذا، وصار عندنا ال musculophrenic. زين، نريد نشوف هسه ال musculophrenic وين مكانه، وين ال musculophrenic؟ يفترض ايضا نشوف ال musculophrenic. هذا هو ال musculophrenic artery، هذا ال musculophrenic artery. شوفوا، لانه يمر من يم ال costal، من خلف ال costal cartilage، نشوفه على شكل ظله، ما مو مثل بقية ال arteries اللي احنا مقطعين ال ribs مطلعيها ظاهره. هنا ظاهره شنو؟ ظله. هذا ال musculophrenic artery، وهذا ال superior اللي قلنا عليه epigastric artery. هذا احنا ما عندنا شغل به لانه يروح لل anterior abdominal wall. هذا هنا اللي عندنا شغل به، هذا يغذينا ال lower 6 شنو؟ او ال lower ما remaining. احنا قلنا لحد السادس ال internal، يبقى السابع والثامن والتاسع والعاشر وال11، يغذيهم منو؟ يغذيهم ال musculophrenic وايضا شنو؟ ال diaphragm. هاي صار ايش قد عندنا؟ pericardiophrenic وال musculophrenic. عندنا artery اخر، شو نسميه؟ هذا ال artery الاخر شو نسميه؟ هذا عرفناه. ال artery الاخر هو ال inferior phrenic arteries are two small vessels which supply the diaphragm. They may arise separately from the front of the aorta. هذا هنا دول، هذا ال inferior phrenic artery يطلع من ال anterior. هذول قد يطلعون بصورة منفصلة من ال aorta، ال right يروح من جهة وال left يروح من جهه، لربما يعطينا common phrenic و common inferior phrenic، ويتحول الى اثنين، يمنى ويسرى. عندنا صورة يمكن هذا شوفوا، هذا شنو؟ هذا الاورتا بعد ما عبر، وش يعطينا؟ يعطينا شنو؟ ال phrenic arteries، inferior phrenic arteries. هاي ال inferior phrenic arteries، ماشي؟ زين، هذه شنو؟ ال inferior phrenic artery، شوفوها. Inferior phrenic arteries تغذي السطح السفلي ال concave من ال diaphragm، يعني ما تصعد فوق، بس مع هذا تسوي anastomosis ويا من؟ تسوي anastomosis. باعوا هنا بال MCQ، ال anastomosis بين منو؟ Musculophrenic واحد، بعد pericardiophrenic اثنين، وال inferior phrenic. هالثلاثة، ماكو شخص رابع وياهم، هالثلاثة. ال inferior phrenic artery نشوء ايش يكون؟ يكون بال abdomen ويغذي لي شنو؟ السطح السفلي من ال diaphragm. هذا شوفوا، هذا ال internal thoracic artery. وين ال musculophrenic؟ هذا ال musculophrenic، شوفوا هذا ال musculophrenic، هذا ال musculophrenic، وهذا superior epigastric artery. زين، venous drainage. Venous drainage of the diaphragm is by vein that generally parallel to the arteries. نفس الفكرة مالت intercostal spaces، نفس الشيء، نفس الشرايين اللي انطتنا الدم أوردة نفس هاي الشرايين، يعني نفس المسميات ترجع. فنقول brachiocephalic vein، then ال azygos system of the veins or abdominal veins عادة، وخاصة ال left suprarenal vein and inferior vena cava. يعني شنو left suprarenal vein وال inferior vena cava؟ يعني ال diaphragm بحكم الجزء السفلي منه، ال inferior surface مالته يكون بداخل ال abdomen، ف ال veins اللي تطلع من عنده وين تروح؟ تكون قريبه من ال kidney، فتروح وين تصب؟ تصب بال left suprarenal شنو؟ vein، وقد تلقى ال inferior vena cava وتصب بصورة مباشره، او قد تصب بال azygos system of veins، والاجزاء العلوية من عندها تصب بال brachiocephalic vein بال neck. شكرا جزيلا.